Салам-маршалла ду къоме. Вайна ма-хаъара, селхана цхьа жимачу стага тӀе а кхетта, ППСник вийна. ТӀаккха цунна хӀун Ӏалашо хилла а ца хаьа вайна, хӀун бахьана долуш цо и дина а ца хаьа вайна. Амма вайна хьагуш дерг, и гӀазкхийн Ӏедал иза вайна тӀекхосса гӀерташ арадаьлла ду. Вайна и хӀума тӀекхосса гӀортар бахьана хӀун ду аьлча, вай дӀахьуш болу болх царна чӀогӀа новкъа бу. ТӀаккха нахана нийсо дӀагайтарца, дӀайовзийтарца. Иштта оцу гӀазкхаша вай махкахь яржош йолу боьхалла, цара лелош йолу къизалла, цхьа жимма хьекъал долу стагана и шадерг гуш ду аьлла хета суна. ТӀаккха кхул хьалха тайп-тайпана бахьанашца вай совцо гӀертинера уьш. Ахча делла эцарца, тӀаккха кхераварца, юха байа нах бахкийтарца, иштта гергара нах хьийзабарца, царна кхерамаш тийсарца. Амма шайн кхин дан хӀума а ца хилча, хӀинца вайна цара гуш долу, цара хӀоттийна долу хьал, хӀокху хьоле бевлла уьш, хӀокхунна тӀе бевлла уьш. И хӀинца хилла долу хӀума тхан болх бац. Иза церан болх бу, гӀазкхийн Ӏедалан болх бу иза. Цара хийла къизалла латтош, сийсаз беш, гӀийла еш, кегий нах оцу хӀуманна тӀебуьгу цара уьш. Ткъа тахана дага ма догӀий вайна хӀинца дукха хан йоцуш, изза Ачхой-Мартанехь цхьаммо гӀазкхийн байракх ягийнера аьлла, цара мел хийла кегий нах дӀабигира цара. ДӀабигина, сийсаз беш, гӀийла еш, етта еш, царна юкъахь хилла хила йиш йолуш ву яра. Я аша хьалха кегий нах Ӏеха ма-барри, иштта Ӏехийна хила йиш йолуш а ву яра. Вай хьалха, вай агӀон тӀехь билгалдинера, аша Ӏехийна хилла болу нах а кегий нах барий. Амма оха беш хилла болу кхайкхам кегийрхошка, иштта долу хӀума ма де, ма леладе, цхьа тӀаьхьало йоцуш хӀума ду иза аьлла. Кхоам бу шу бохуш, кхайкхам бу оха беш, массарна а хууш ду оха иза беш буй. Муххале а вай цхьаъ хилла, цхьа куьг хилла, вай хьоьгуш долу къа цхьана харш чу а дерзийна, вай дӀадоьлхахь вайна тӀаьхьало хир ю бохуш, кхайкхам бу оха беш цу кегийчу нахе. Тахана хӀун дина цара? Митинг йина, оцу митингехь зударий, бераш хьа а гулбина, и вийна волу оцу кӀанта дакъа хьа а деана, оцунна тӀехь эрчо лелош, неӀалташ бохуш оцу нахана хьалхахь. ТӀаккха и зударий, бераш делха а деш, хӀунда аьлча кийрахь дог долчунна иза лалур долуш хӀума дац иза. Вайна ма-хаъара, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, керста стеган дакъана тӀехь цхьана эрчо лело магийна дац. ТӀаккха, амма цунна Ӏалашо хӀун яра хьуна аьлча, оцу гӀазкхаша Ӏалашо, иза нах кхерабархьама, нах кхеро гӀерташ, и яра церан Ӏалашо. Делахь а цунах нахана гинарг хӀун ду? Уьш мел боьха нах бу, уьш мел къиза нах бу. Тахана оцу гӀазкхаша вайга хӀун боху? Вай гергара нах арабаха, цаьргара даьхни а хьадаха, боху цара, амма тхо цецдовлуш дац цу хӀуманах. ХӀунда аьлча кху некъа тӀе тхо арадовлучу хенахь тхуна хаьара, цара и хӀума лелор дуй. Уьш тхуна бевзаш бара, хӀунда аьлча вайл хьалха дӀабахана болу вай дайшна а, вай ден дайшна а тӀаьхьа цара и болх лелабина бу. Кхана цара вай гергара нах ара а баьхна, цара уьш кхерхабой, тхо цунах цецдевр дац шуна. ХӀунда аьлча тхуна уьш бевзаш бу. Ткъа цу хӀуманша тхуна юхадогӀур ду боху бакъ дац шуна. Муххале а оха тхайн болх жигара баьккхина дӀахьур бу шуна Дала мукъалахь. ХӀара къамел дӀадерзош вай къоме ала луург хӀун дара? Шу лазам тхуна бевзаш бу шуна, шу лазам тхан лазам бу шуна. Иза Ӏоьшана ду шуна тхо а, цунах чекхдевлла ду шуна тхо а. Цундела и бала дӀабаккха а, и нийсо дӀахӀотта а къахьега дезаш ду шуна вай мел дерш а. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала собар лойла тхуна, шуна, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн ницкъ лойла, вай къомехь болуш болу и бала дӀаайба, иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай мохк а паргӀат боккхийла-кх.